Nah, Bang, nyo ado lo nyiak siko? Ado nyiak den, kalau kecek manuruik urang nan tuo-tuo di apo awak tu. Hah? Masih iduik yo, ado nyiak den pejuang bono lo di nagori Pematang Panjang. Ah, iko kan yo, nah, kalau soal pejuang tu, deh, yo, obek-obek lo, kan. Apak den yo yang ko amak den, yo. Hah? Amang yo ado je tu, bakubua di Araguak Palawan, nah, kan tu. Iyo, iyo. Araguak Palawan tadi. Ah, mula samo-samo tasilo ajo ka dalam. Yo, antah lai di dalam puruak, antah kok, apo, kok di Araguak Palawan ko kecek tu. Nah, mula kaki dulu. Kan tu nak mancaliak awak je. Caliak. Iyolah, tarogak tu jadi gini. Iyo, iyo. Coba Araguak Palawan ni, iyolah lamo dak kamari. Iyo. Dak biaso sakali satahun kamari juo ni. Jarang tu, eh. Ah, iyo. Deh, iyo nan lah lamo bono ndak ado kamari. Iyo, coba taek. Ah, ko tugu ko. Ko wakatu den kamari, alun ado tugu deh. Iko tompek lapang apo tu, Mandi? Lapang upacara tu, eh. Oh. Nan renung suci, di siko malam. Yo, tapi wakatu tu alun ado. Pai kamari malam. Renung suci. Alun ado lai dah. Ang alun lai, ang yo. Oh, alun lai dah. Ni lah, lah duo kali ado urang kamari renung suci. Alun mode ko dulu lai pernah kamari dulu kan. Ah, mula tu nama ano ka? Bacaliak kakinyo ni. Namo tu. Naso nan inyiak tu nan arah kamari mah. Tangah-tangah kah? Dalam mimpi bala kaki dah ko nan inyiak dan. Ah, rancak tacaliaknyo siapo namo eh? Yo tu ditanyo dek urang ni, dak dalam mimpi. Namo-namo Din apo kini deh? Kok di siko dak ado nan nampak dah, ha. Din Suren namo apo nu seh? Suren, entah Suren, kok Ren ujuang eh. Eh, dak bang, Ren, Ren ujuang eh. Lo dak iko ka, Bang? Ko ah? Nazarudin. Nazarudin. Eh, iyo. Tahun 49. Wah, lamo mah. Lai pasti dang di. Uko jan uko. Dak abang nanyo ah. Iyo tu nan inyiak waang lah, den dak tantu-tantu den deh, ha. Iko nan inyiak den cuma. Iyo, iko, Bang. Tangisi lah tu. Ang doaan tu. Lah lamo den dak ka inyiaknyo. Iko lah godang badan den lah. Jujung inyiak. Kan manangih juo, eh. Iko lah godang badan jujung inyiak kini, iko dapek pai manyongok baru. Iko nan tibo mimpi den tu, Mang. Kujoso inyiak jadilah, sampai kini lah, sampai aman lah nagara kini, ah. Inyiak juo baru. Yo, manangih, manangih lah, Bang, yo. Iyo lah, yang mana ditangih, didoaan ajo lah tu. Mintaan ajo lah tu. Namo si Gantiang, Gantiang lah. Ko, ah. Pas ginting je mah. Ni gontiang. Asal lanting ajo lah. Masuak iko. Nyiak. Apo yo, Nyiak, deh? Ketek nyo dek bajuang dulu yo, Nyiak. Tahu ni, Nyiak, bajuang, Nyiak. Lai merdeka juo Indonesia ni, Nyiak. Apo dek elok jo, elok nyo dak bocah dek. Peluru dulu deh, Nyiak. Aduh, Nyiak ni. Nah. Nan ka dicarugo tu nolak jo lai, Nyiak. Siapo sen? Ya. Kubun inyiak tu nah. Ha. Ha, mangapo itu? Inyiak tu nan ka tasapo dek ko. Hah? Hei. Mangapo? Iko inyiak den ah. Iko dak inyiak waang doh, ko inyiak den. Dak, ko inyiak den, nyo anting ujuang dulu. Eh. Anting ujuang cek bapak den mah, ko ah. Iyo, anting, entah anting apo. Iko ko nyinyiak den. Indak ado nyinyiak den ko nan iko ko mah. Indak, anting apo, apo namo nyinyiak ang tu? Dikecek induak apak den sobel, yo dek kuang jolek, anting ujuang e. Aku nan ado yang pas ginting, tulisan e, ha. Iko inyiak den. Ado. Tahun 97, bapo tu, ha. Aku ah, 97 mati deh. Pak. Yo, iko, ko inyiak awak. Nyo sobui dah, paman dak pocah helm lu dek peluru dulu dek apo. Iyo. Iyo lah di siko bakubua inyiak tu. Lai, lai. Bajuang yo dulu nah, inyiak dulu. Iko di siko. Itu bono lo dek bajuang tu mangko merdeka Indonesia, baitu lah pejuang di siko lo. Ah, inyiak tu lah salah satu e mah. Jadi, nan bakubua di siko, pejuang sado e mah, Dir. Inyiak ang lai masuak nan pejuang lo, eh. Kok lai apo, eh? Ah, ado, eh, di siko nah. Lai pasti dek minto inyiak. Ih, kok pasti dah. Nah. Salah tangi dan salah dan tangi si nan di mano tu nan inyiak dulu, ah. Ah, cubo cari nan lain. Takah dak bakubua di siko inyiak ang, ah. Bialah kok dek inyo no lah dan doa nah. Sampai juo je narak. Iyo, ko inyiak den mah. Nyiak, nyiak. Mudah-mudahan nyiak di tompek nan elok yo, tompek inyiak, nyiak. Di sarugonyo Allah jo yo, nyiak. Sarugo ka tompek lu, ndak, ya Allah. Nan kami hanyo untuak mangisi kamardekaan, nyiak. Perjuangan inyiak tetap akan awak lanjutkan, nyiak. Nyo doaan lah lu, kok iyo den lah sudah den nah. Ah, doa. Kok ado inyiak den nan tadoaan dek den, kok iyo inyiak itu tu. Bismillahirrahmanirrahim. Tumpang dah. Ado urang setan tu, siapo lah tangga ari? Yo, piara lo ecak aia mah yo. Hei. Mangapo leh? Mangapo? Leh, eh. Mangapo? Iko lah sakian lamo kan dak ado kamari dah. Ko sekolah dapek manjingok lo kamari baunyo. Iko siapo yang tu? Itu nyiak awak. Ko nyiak kami ko. Dak ado nyiak ang di siko doh. Iyo, ko namonyo cek abang den ko, ha. Nyo lah tigo kali tibo, tibo lah mimpi, cek. Dak ado nyiak ang di siko bakubua doh. Iko masih keluarga nyiak dek Iyen nan iko ko. Hah, iyo tu. Iyo, keluarga nyiak dek Iyen. Si abang dak bakal jolos no, dak abang nama. Iko namo ko atin ko, iyo nyiak. Namo lagu lah, mato dak manangih-nangih. Nyo dak salah namo Din ajo, dah. Iko Nazaruddin, masih kaluarga niniak den. Lonta abang. Dah. Pajolah samo dek abang juo dah. Yo, tapi dak jo bagai yo, dak lah kamari kalian nah. Ah, tolonglah jo doa sendiri. Mano pejuang lo? Mano tadi niniak kami tu? Ah, co tanyo ka wang gaek, kalian liek duo, di mano niniak kalian tu? Nyo apo dek, siapo nan manunjuak kalian kamari? Namo tu, tibo dalam mimpi ajo, niniak tu pejuang dulu, bakubun di siko, tu laki den raso jadi makam pahlawan, ko nan kecek abang ko. Wah, kamari juo tako kan tu mangko dek baumbuan ajo kamari. Dak, iko niniak awak mah. Namo siapo? Niniak abang tu. Hanyo Din, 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 entah Din, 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 entah Nazaruddin, entah Amiruddin, entah apo. Ah, dah baitu dah. Walau ndak apo, batanyo kalian ka wang gaek kalian, nan iko, mari kito doaan baliak ko masih kaluarga apo awak juo. Iyo, rancak juo, Sobok ko nan di sekitar siko, iko pakuburan nan lah lamo di siko. Iko niniak awak mah, dah baitu deh, badoa lah kito stek lah. Yo, doa lah, Bang. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Salamaik juo lah yo, Nyak. Walaupun niniak kami kontan namo kini dah. Cuman ati namo seorang pejuang yo, dek gara-gara jaso beliau juo lah. Mangko terbentuklah keamanan di nagori awak kini. Yo. Yo, kalau niniak-niniak kito ko bajuang tu yo, jo bambu runciang malawan Balando. Iyo. Namun kito sabagai anak muda kini ko, tetap juo berjuang. Nah, yo, memang yo lun pernah dulu, lai kamari, tapi lun model ko kondisi dulu. Oi. Apo, baliak dulu. Yo, tanyolah dulu. Mungkin inyiak-inyiak kalian pajuang juo. Cuman di mano kok boleh dimakam si pahlawan ko, batanam baliau, atau di mano? Tanyoan lo biar joleh dulu. Nah, cuman untuk sejarah ko, kebetulan Pak Wali ado tadi tampak wak lu ka Tanah Lapang. Yo. Nah, elok sakali nak batanyo kali-kali boko. Yo. Yo, tu dah. Yo, tu dah. Ado wak tadi nampak Pak, oto Pak Wali nampak ado wak di bawah tu, dari kalau kamari, Pak Wali batanyo ajo nyo, batua diketuakan cek lu tadi kan. Ado lah, ado apo ni tanda kuat, niniak bang itu lah, tibo siko. Niniak dulu cek lu. Oh, urang niniak bang itu lah mati. Masih kaluarga niniak awak itu lah. Oh, berarti pejuang lah niniak liwa ajo ko itu nyo. Iyo. Dak, ado lah baitu. Kalau lu samo-samo urang Pamatang Panjang, berarti lah kami niniak kito, kan? Nah, iyo niniak kito. Iyo, nyo ado nan sadara, nan hubungan apo, nan Nan sapokok namonyo lah. Itu. Aku niniak liwa sado. Jalan. Iyolah. Kini baitulah, kebetulan kito. Mano tahu basobok uko jo Pak Wali katuakan nyo, baliau kaba ado ka kamari, cek di rumah, pai ziarah tu. Iyo. Tadi ka pai ziarah. Jadi, rancak nan labiah joleh nak detail, apo itu. Masalah penerangan, rancak lah ka Pak Wali atau jo katuakan tu, kito apo. Jadi. Nah, tu kalau den samar-samar dek nyo. Nah, itu ndak pasti jang dek, ha, samar-samar ni. Iyo. Itu malah. Itu lah malabi, lah bajabi lah, orang sini, mato awak labi, manangih, tapi dak apo deh, yo. Itulah nak labiah joleh, kito tanyo lah dulu. Aman lah.